Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato, promete sei buka solusaun ba kazu ró Haksolok ne'ebé to'o agora sei sai polémika ba públiku. Rogério Lobato hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha sala asesoria Ministériu Interiór, sesta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan 2024. Rogério kestiona, tanba ró Haksolok ne'e loloos sosa de'it ho millaun 9, maibé ikus mai, governu tenke selu millaun 30, enkuantu ró ne'e rasik to'o agora seidauk mosu mai Timor-Leste. Tanba ne'e, nia husu ba povu Timor-Leste, tenke buka hatene, tanbasá tenke hasai osan to'o millaun 30. Ró Haksolok ne'e, hanesan ita dehan iha portugés, ne'e batata quente ida, ke administrasaun sesante pasa hela mai iha administrasaun foun, RAEOA nian, ami sei buka, ha'u sei buka oinsá ida atu hetan solusaun ida ke di'ak. Ha'u sempre dehan, uluk kedan, ha'u dehan katak imi akompaña televizaun, iha fatin hotu-hotu, ha'u dehan katak ró ida ke ita bele sosa de'it ho 9 milhões, no fim, ita selu tiha besik 30 milhões. Katak ho osan de 30 milhões ne'e ita bele hola ró tolu. Maibé, ita hola de'it ró ida mós labele, tanba ró ne'e mós oras ne'e nunka mais atu to'o iha Timor. Problema la'ós atu to'o iha Timor. Nia bele to'o iha Timor, mas tanba saida maka ró ida ke 9 milhões de'it, nia bele sai tiha besik 30 milhões. Ida-ne'e povu Timor-Leste depois tenke hatene, ami sei servisu, sei tuir dalan investigasaun nian, sei halo kooperasaun ho Portugal, para hatene empreza ne'ebé asina akordu ho administrasaun sesante, tanba ita atu taka kontratu ida ho empreza ida ke falida. Empreza ne'e hanesan mout tiha ona iha Portugal. Mas sira hatene hela, tanba sira mesti bá taka kontratu ho empreza ida-ne'e. Osan ne'e Timor nian. Ne'e ita sei buka solusaun ba. Ita-boot rona ne'e, ha'u la'ós mai ne'e atu halo, atu lori nia ba tribunál, ka la'ós ha'u mak lori nia ba tribunál. Nia primeiru tenke liuhusi investigasaun, ne'e? Se investigasaun haree katak buat ruma la loos, tenke entrega ba Ministériu Públiku. Ministériu Públiku é defensor da legalidade democrática em Timor. Nia maka tenke haree se atu lori ou la lori ba tribunál. Lori ba tribunál, se lori duni ba tribunál, nia tenke defende an iha tribunál. Se nia defende an di'ak, nia bele sai. Nia defende an la di'ak, ne'e tribunál mak hatene. Ne'e ha'u sente katak di'ak liu ita husu ba, ita-boot husu ba señór Mari Alkatiri, tanba nia foin daudaun ikus ne'e nia dehan ró ne'e rai-henek ona kona-ba. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.